Ketika pengharapan itu muncul dalam hidup saya, hidup kita, pahamilah Tuhan akan memenuhi hal itu di dua hal. Yang pertama, tepat waktunya. Yang kedua, di waktu yang tepat. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Salum horas mangadi ta luhutna. Kurian itu atas adorang sutapuka ima parninggota di manuguton parningotan hananaik ni tuata Yesus Kristus dareyon tama hitam martang yang naohom di bagasan ruhatabi. Amin. Kuria ni Kristus, arion ma pestalas ni roha disaduk halak Kristen, makalason hananaik ni Tuhan Yesus tu banwa gijang, tu atas ni nasa habangsa, harajawan dot huaso, nang hagugon na adong di hasyanganon. Asal suara marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan, iban masangapon roh di saleh Atong di bagasan sada ni roha dohot olop-olop mahita madobba Tuhani na hudul dia bangsa nai ta idehon ma o ulu balang nagugu. Dohamu
marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di purbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Songonondo ni dok Tuhan ni, bahenok kudo sogot namo nangirap dohot au hudul di habang saki, songon au namo nangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan, say pargogoy mahami makaporsiay anakmu na sasaday, si Pangulo kami na manaik tu surgo, asaw pro kakakon kami roha banwa gijang, marhiti-hiti ang nakakulungan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pangihon hamuma patik ni debata, di parningotan hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, ima natar surat sian Rom bidu 12, mamukasian ayat 12, marlas ni roha mahamu makirim, marbegen di roha ma dihapursuhon, jugulhon hamuma tangyang, ido sahatna, atong rap manghidogogo mahita tu debata mangulahon patikna. Ali Tuhan debata say pargogoy mahami
mangulahon na hombar patikmi. Amen. Tatopo ti madosata martangiang mahita. Ale debata amanami para siroha na sumurong. Napungudo kami di jolom martangiang tuho. Ndada mangasahon hatigoran nami. Mangasahon asin ni roham na godangido. Say asi maroham mida sandok bangso nami. Ay jojot dohami manipios yang dalanmu nasib tongi. Nunga di hatidak kon hatam, nang sahat Yesus Tuhan sangapon, jala ibana gabi raja niya karaja, asa tu ibana pakirimon nami, alay si patado hubain hami akan na di pertibion, gabi pos ni rohan nami, gabi damar si hohot behami manguloy ho di sudetiki, dohot na masa. Asimaroham oleh Tuhan, saya urupi mahami, asa umbia jala umolong, jala upos rohanami, tuho asamidana sanadong. Saya pasunggul hon matok tong turohanami pakokopomi dihami. Asa tarapul si tutu rohanami menjuho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahin hasangapon di guar mo na badiyai. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Unang ho mabiar ay audo siluluhko. Nunga pula hujo guarmu au na punaho. Hasangapon mani debata na digijang. Amen. Puji aku magowa
sahat matu Yesus salut ngangoluki. Hatani di bata nagabi turpuk di permingotan di arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Ima natar surat sian pesalmen bidu siap tolu mamukasian ayat sada 15. Jehovah do raja nunga marpahean hamuliaon ibana marpahean tongon Jehovah nunga dihosohon hagogoon jadi hotma portibion dang tagamon humutal. Hot soha bangsang sian narobi sian saleng mileleng nadoho. Nunga martibur aka batang aik ale Jehovah nunga martibur hasat ni aka batang aik nunga diubakon aka batang aik panon janna sida. Kumogo sian aka parhasak ni aik nagodang do aka galubang ni laut. Alai mongam sahali do Jehovah di banua kicang. Sitong situtu do aka panindangyonmu habadion do natama di bagasmu ale Jehovah ro di saleleng na ima sahatna martua do aka natumangi hon hatani di bata jalan umpeopsa. Amen. Tahati dakon maha porsyatai songona hina tidakon ni dongata sa porsyaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsya di dibata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumpalangit dotano au porsya di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagabian sian tondi purbadia andora sohabubuhan ido tuhata nutumaon bernit di pauman silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanu torud tanom na mula mangolo di hari patuluhon na menaik surgo lahudul tusiamun di bata Jehovah amanai pergogo na suatu dusani disima ibana pay mamulak sogo tutanoon mangong mihalak na mangolo do namate au porsya di tondi purbadia jaladong sada huria nabadia huria topanya sendaka nabadia
dohat dia sandosa, do dia tayo namandok, mula mulus sugod dang nihalak ng mate, do yang luan na surasuda. Amen. Sunggul-sunggul dihita, ima di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025, tapatu pado permingguan songon nasional, jala di permingguan pukul 10 wib, di patu pahuriat tado pandidion nabadia tu aka danak. Ima sunggul-sunggul dihita di permingguan sadarion. Rajanani, Modoni
tapasonang marohat martangiang mahita. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate duho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Di hamu amanami na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Sadarion marningot dohita di hananaik ni Tuhan Yesus. Tuinganan nagok hasangaponi tu banua gijang. Di bagasan las ni roha hita. Di pakulingi debatado marhite hatana. Na tersurat di surat ni Apostel Paulus madapoton huria Efesus bidusada mamuka maisi ayat 15 rodi ayat 27. Firman Tuhan yang meneguhkan kita pada ibadah kita perayaan kenaikan Tuhan Yesus tertulis dalam kitab Efesus 1 ayat 15 sampai 23. Demikian firman Tuhan. Mari kita mengikutinya dalam hati kita masing-masing. Tapai itu madi bagasa rohat tabi amanginang. Asa ahupe duku bege naung persea hamu di Tuhan Yesus. Jala holong rohamuna di saluhut akan abadia. Dang macadi ahu madok mauliate sialahamu. Marningot tamu di namartangiang ahu. Anggiat di lehor debata ni Tuhata Yesus Kristus. Ama ni hasangapuni. Tuhamu todi hapistaran. Dohot pangukapon manada ibana. Dipatiur mata ni rohamuna. Asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon sian pajowon nai. Ro disurung ni hasangapon. Siteanon ni aka nabadiai. Asa ditadahamu nang hagugok ni guguna na sumurungi na tuhita akan na porsea sian pakorhon ni hagugoon na marmuliai. Ay di Kristus doi diulahu debata di na pinahehenai ibana sian namate. Jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan di banua gijangi. Tu gijang ni nasa harajaon dohot huaso nang hagogoon dohot hamuliaun nang tu gijang ni nasa goar na tarhatahon. Dada holan di hasianganon dohot do dinarosugut. Saluhut nado dipatuduk tutoru ni patna. Jala dipabangkit do ibana na mangatasi sudi gabe ulu ni huriai ido pamatangna na manggohi ibana asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. Ima saatna. Dihamu amanami na namin ang dihita saluhut na daktar sirang HP di bagasan haporseaon ni halak Kristen hamatian ni Kristus dohot haheona. Ketika kita mengimani Yesus Kristus sebagai juru selamat, iman itu tidak berhenti hanya ketika kita melihat bagaimana proses penderitaan Kristus. Bohai ibana marsita onon, bohado ibana nang mate di hau pinar silang, bohado ibana hehesian na mate
so holan nahehe ibana. Alai ikut diuduti do muse marhite hana naikna. Karena melalui kenaikan Tuhan Yesus dibuktikan peranan Yesus, dibuktikan kuasa Yesus, dibuktikan tentang kebenaran keselamatan itu. Jala dipatudu mahaduan marhite naroi bana padua lihon. Amanginang dung hehe Tuhan Yesus tak sarupa habe persauran nasida adorang so mate Kristus dohot dung mamulus hamatean Kristus. Persauran rabdo natoro, persauran rabdo sisianna. Ketika Yesus sebelum menderita, ketika Yesus sebelum mati di kayu salib, begitu dekat sekali persauran rabdohot sisianna. Tu dia Tuhan Yesus lau saya diihutton akka sisianna di bana. Martangi yang Tuhan Yesus, martangi yang dohalaki. Alai dung di bolus Kristusi hamatean adong mao 40 hari partikian dung hehe Kristus lahu manai kibana tu bana gijang tak songon jot na perjului persauranna ngata di ibana tidak sesering sebelumnya. Tetapi bagaimana para murid, bagaimana orang-orang banyak semakin didewasakan dengan iman percayanya. Waduh akasisiani lagabe lamar gogo matora sapor siauna. Pakorhon ni haluau na dipeop gemos. Odo na di Papua Apostel Paulus madapoton huria na di Efesus. Las dorohani Apostel Paulus atik pe tak pola liling Paulus makubasi di Efesus. Tang liling ibana. Liling doa na makubasi di Romaun daripada si Paulus makubasi di Efesus. Mulu au bulan pituon 5 tahun mak. Ape mulu si Paulus itep ni 3 tahun do. Itep ni 3 tahun aling ngacor terida perbuina. Bukan seumur jagung daun. Ah perbuina. Oma didok Apostel Paulus. Asa au pe duku bege naum porsea hamu di Tuhan Yesus. Jala holong rohamuna disaluhut akka nabadia. Paulus menyaksikan bagaimana pertumbuhan jemaat Efesus. Pertama sekali mereka hidup dalam iman. Lamatora sapor siaun ditada akka halak na di Efesus haluaun di bagasan Kristus Yesus dang na marhite utok-utok manang pengetahuan alai hapor siaun na marsigorkor do. Dikatakan di situ tumbuh imannya. Jadi pertanyaan kepada kita, nunga piga marula loni margati padita di huriata tubudo hapur siau muna. Satu tantangan bagi kita
Banyak sekali pemberita Injil yang kita dengar, kita imani, kita percaya akan kuasa Tuhan. Tapi apakah semua yang kita dengar itu membuat tumbuh iman kita? Gabela marsia, margogo haporsiota, marsihor haporsiota, manang sabalikna. Holang giri-giri ni pinggol do. Hati-hati ya manginang. Rasul Paulus mengatakan, ketika orang percaya mendengar suara Tuhan dan membuka hatinya, maka Tuhan mencurahkan anugerah kepadanya. Iman dia bertumbuh. Dan bukti daripada iman yang bertumbuh itu, di batu duhon nama siha holongan sama nasida dohon akka nabadia. Sebagai bukti daripada iman, dikatakan Paulus melalui firman Tuhan saat ini, bahwa imanmu akan nyata ketika kamu melakukan apa dalam hidupmu. Ditadahala apursiamu nang matoras tarida mai marite ulaummu sigano pari. Holong niro hadonadong di bagasan ngulum. Manang sabalik na. Dungi didok ibana. Amang inang. Ala nitu buni holong niro hai. Om mana paduahon. Masih tangyangan. Dang macadi au madok moliate sialahamu marningot tamu di namar tangiang ahu. Marningot tamu di namar tangiang. Dang macadi au madok moliate. Hidup yang mengucap syukur, hidup yang diikat di dalam kasih sebagai gambaran kita menerima Kristus, menerima keselamatan. Tentu tidak hanya melakukan kasih saja, tetapi hidup yang juga saling mendoakan. Disungguli kita dihana naik di Tuhan Yesus. Bohado ngulu partangyangatta. Allah dinapai mahon Kristus romu sepadua halihon dung manaik ibana go do pangujunan. Banyak sekali tantangan bagi hidup kita, menggoncang iman kita. Benarkah Kristus akan datang kembali setelah dia naik ke sorga? Benarkah Kristus ke sorga dia? Kok tidak nampak? Logika demi logika menghantui pikiran kita, menggoncang iman kita. Untuk itu kita dikatakan, bagaimana dalam hidup kita tetap berdoa amanginang, asa unang madabu tubagasa pangucunan, martangiang asa di bagasa tangiak tai dakola diri tahabe ikon majalo hagugoon dongat tabe ikon majalo hagugoon do molo dongat ta marsahid hita boido gabe marsahid. Kita tidak bisa mengatakan dalam hidup kita, itu kan hidup dia. Kita tidak bisa mengatakan dalam hidup kita, saya terpisah daripadanya. Molo dongatta marsahid, boido hita gabe marsahid. Ingata ida, COVID na julu. Boido dongatta na marsahid, hita gabe
marsahid. Begitu juga dengan persoalan sosial. Untuk itu mari kita lihat, kita saling mendoakan di dalam Tuhan, kita saling meneguhkan. Karena apa? Supaya Tuhan memberikan pencerahan. Omma napatuluhon didok. Anggiat di leo debata ni Tuhan ta Yesus Kristus amani hasangapon itu hamu todi hapistaran dohot pangukapon manada ibana di patiur mamata ni rohamuna asa di boto hamu rumang ni arta sihirimon sian pajowoni rodi surung ni hasangapon si teanon ni aka nabadiai. Dihamu amanami nanami molo persia hita di bagasan Kristus Yesus jal haluaun di bagasan ibana ahado na dirapot tamu sugut. Masihkah ada di tengah-tengah kita yang meragukan bahwa hidupnya dengan kesetiaannya kepada Tuhan dalam ibadah dia menerima upah dari Bapa Surgawi. Dia menerima keselamatan hidup yang kekal di dalam Bapa Surgawi. Ragu dope hita, mulu ragu dope hita, hati-hati, hati maun namar sahid do tordita. Allah marite 10 pitu 10 lalu di Papua halak namar sihot di bagasan hapor seona. Di leo debatado todi, di leo debatado pangatusion, di leo debatado nampangukapon, laho manada akadia ma naing si pasahaton ni debata di bagasan nguluna. Allah akan membuka, mengungkap apa yang menjadi buah daripada iman percaya kita. Parjolo sahali totu mamongoti Banua Kijang. Memasuki kerajaan surgawi. Ini adalah buah daripada keimanan kita. Idu benda holan alani haporsiaun dengan keimanan kita. Alani haporsiaun tadi bagasan Kristus Yesus tahu mahita mamongoti harajaun debata. Napaduahun dia maparbuena. Didok marhitehatan debata hudongani peho sahat tu ujung ni por tibion, bahwa Tuhan beserta kita, Tuhan menuntun kita, Tuhan menyertai dan melingkupi kita, tidak temporer, tidak hanya sewaktu-waktu, tetapi Tuhan ada senantiasa bersama dengan kita. On tatada marhite dia pangukapon na siya debata. Danga dong nabuni persoalan ni nguluta sian jolo ni debata. Diboto debata. Allah akan membuka dalam hidup kita bagaimana mengenal kasih anugerah keselamatan. Di patongon debatado di bagasan nguluta dia donanai siulah honota. Asamarhua isomma omma nagabe tema di bingguta ima di pesta naik ni Tuhan Yesus. Yesus duduk di sebelah kanan Allah. Di bahudul Tuhan Yesus di siamunni debata. Manai kibana lau hudu libana di siamun ni debata. Amang inang
di tradisi ni Yunani, dohot tradisi ni bangsa Israel, siamuni patuduhon status doi. Dakkola status huaso. Jadi molo di siamuni bana tumi bodo pangkat ni sianna di habirang. Tumi bodo huasona. Molo na di siamuni bana umangat doi bana. Di patuduho Tuhan Yesus nahudul di siamun debata, patuduhon huasoni bana mengatasi sude. Manaik ibana tu banua gijang, lahudul di siamun debata, patuduhon huasoni Kristus. Di gijang ni saluhutna, ibana mengarajai sude. Patuduhon kehormatan ni Kristus Yesus na tumimbo sian asing. Waduh kita mengida posisi tertinggi ni Kristus di sebelah siamun debata. Alaibana do menghumi sugut. Kristus yang telah naik ke surga akan datang kelak menghakimi orang-orang percaya. Dungi hudul di siamun debata patuduho tuhita ima penggenapan keselamatan marhite Kristus. Odo unikna tu hari Minggu sugut tema di Minggu Kristus adalah Raja. Debatai raja do. Sonari dipakulingi hita penggenapan marhite Kristus. Bahasa songoni unik na amang inang. Ala idauta molo didok di bagasan nguluta sonari anak ni raja, boru ni raja, manang posisi na didok raja totu di tempat to maibana di gijang. Ikokodo rotuau inna. Molo halak nagabe raja. Alai idauta dak songoni debata hape. Atikipe ibana namar huaso di gijang ni saluhutna. Atikpe ibana raja ni saluhutna. Waduh ibana rotu portibihon laho paluahon akar nab ulu porsea. Tuhan Allah melalui Kristus Yesus tidak pasif duduk saja begitu, tetapi dia datang memberikan keselamatan. Penggenapan keselamatan itu ada di dalam Kristus Yesus. Setelah Kristus Yesus memenangkan keselamatan itu, dia kembali di sebelah kanan Allah. Jadi hudul di sebelah siamun debata patuduhon naung sikop haluaun di patupa marhite Kristus Yesus. Dungi di bedok marhite hudul di siamun ni debata ibana ma nagabe uluni saluhut. Tadi damai marhite hatan debata na didok di ayat 22 saluhut nado dipatuduk tutoru nipatna jala dipabangkit do ibana na mangatasi sasude gabe uluni huriai. Yesus duduk di sebelah kanan Allah, menunjukkan dalam posisi dia sebagai Mesias, sebagai juru selamat, segala sesuatu tunduk di bawah dia, di bawah kendalinya.
memanggil hidup kita, majauhi ta bohado molo ibana nunga gabe raja, molo ibana naung satu hasangapon nai, tui sehita marlinggom, tui sehita pasaton ngolutta, asa unang manian di bagasan ngolutta, marpangusadia tu portibi, marpangusadia tu kajolma, marpangusadia tu akaututian, daumai amanginang. Jangan andalkan dunia ini dalam hidupmu, karena segala sesuatu yang ada di dalam dunia ini hanya sesaat. Untuk itu yang terakhir, kenallah kuasa Kristus yang menyelamatkan, dan nantikanlah Dia yang akan datang. Molo halak namanada holong ni rohani debata, sabar duibana paimahun, sabar duibana jala mangaradi ibana, dungo ibana, lahumanomu nomu, Kristus naro paduhalihon. Hidup kita juga demikian. Tuhan ingin kita tetap senantiasa di dalam situasi terjaga, di dalam situasi yang siap, karena kita tidak tahu kapan Dia akan datang kembali. Tapi dengan mengenal kuasanya, maka kita akan mampu melewati waktu, melewati zaman, tetap berpegang di dalam pengharapan. Ibana hudul di siamun debata, ibana romuse laho mangalap kita, mabuak kita, gabe partohap di bagasan harajauna, molo ngolutta dijupangi ibana, hot dihapur seaun, togu dipakirimon, atong toktong mah di bagasan hapur seaun na togu hita, asabuanon na hita, tu siamunna di arisugut. Amin martangnya kita. Ali jahuba debata marhite Kristus Yesus huso bahami goarmu nabadiai. Dunga dileoko anakmu na sesedai gabe haluaun dihami, gabe parjabar hami di ngolu sugut, marningot tami nuaing di hananaik ni Tuhan Yesus. Paradi nganan dihami, gabe haluaun, atau marhite hatan di batas sadario dipakulingi hami, asa matora sapor siaun nami, lam gada lam marsihohot di bagasakko, jala ngolu na marsitangyangan, juppa di ngulu nami, parbui ni hapor siaun nami namar siurupak kami, hutada hami ma Tuhan, akabasa-basam do dinggan ni basam di bagasan ngulu nami, ajari mahami Tuhan, laho makanguluhoni, asa bui tu gihonom muhami, sugut tulabungmu, ainunga hudul hodi siamun debata, dipatuduk do tu ho sudi, nasa nadong di portibion, marhite sianima, mangulu hami, marpakirimo kami, jala hulau kami ho Bartolomo ni roham.
Di bata pardenggan basa upasata mi maka nahu haulungi hami ya anak nami sekolah minggu remaja naposo asa di bagasa parmuduamu manasida dongani ma Tuhan saya magurang manasida di bagasan hapor siyaw na tugu humana mga liyong bisuk apistaran suang songoni diaka keluarga muda homa Tuhan na mamasu-masu na sida diaka ulaun na pardongan sari peon na sida ihot di bagasan las ni roha na siyako nang aka ama ina na tutua nami di son nang na di bagasan habaluon pasu-pasu mana sida dongani mana sida diragam ni akka panggulmiton ni ngoluna molujup paham maulun hodo ali Tuhan mangukap parbinotoan mangalihun habisuhon mangalihun rohana patas manibangi asa taruli na sida diakan nadinggan di ngoluna bohalima ruas ni huriam dewata pardinggan basa upasata mima sudi parhaladu ni huriam namarhubas di bagasa sadarion pasu-pasu ma Tuhan patau na sida makubasi di bagasan dame dolas ni roha nang upasata mi pamarita negara nami donghani ma Tuhan lehon abisuhon na siyako dohot biar mida di bata asa nasa ulaun na sida parkarejuan na sida mardongato biar mida di bata nang akan na di bagasa parsahito pe hamaulo ni nguru arsak habot ni roha dulo ma Tuhan donghani patugu hapur siyaon na sida makirim lupakko homa Tuhan na malihon hamamalum na sida homa na manukoli na sida asa unang tinggang horo bona ni hagugoon dia kapakirimon atau kupasata mi madaging doto dinami tu tanganmu na badiay marhite Kristus Yesus jalo jala pasikop mapamujion nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji matuhata marite ede nomor 100 sada uhud papungu pelian. Oh
Hai dehon na ayat na mangihut laos jongjong mahita. Nung nga manaik Jesus Kristus Tuha bangsana, sumurung do goarna na tinianna na mangatasi akasurusuruan, sumurung do nang hasangapon na martibakkon na sida, atong tu iba na pakirimota, jala iba na haposata, manang ahape na masa. Ay muluhulan dengan ondo hitama kirim di Kristusi, jolma na dumangol mahita siang saluhutna. Dagan di portibiodo pehita tahanguluhom mahata ni Tuhani namadok, songon parohao ni Kristus Yesus ma parohamuna. Di bagasa sodang ni hatai mahita mangula ulauta, mangaradoti parsaurata di tonga ni bagas, di huria, dohot di masyarakat, asa marsangat Tuhani, marhite-hite hata parange doho ulaut. Tapasap mapiliata tuarupan debata tapauduk marohata martang yang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silan lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilhomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tengah-tengah ni huriam doot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silin lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu banua gijang, na hudul di siamun ni debata. Hasang apon dohot hamuliaw madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roha dohami nuaing ala naung monang ho, jala di pabangkit debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halongang ada sude dalanmu, ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabe tumibo sian sasude jalan maruli goar. Asa lopit saluhut ulu ni tot lau marsoba tuho. Jala ganup pamangan marhatopoton. Hodo Tuhan mauliate marohanami tuho. Ala naung diukapo dalan tu banua gijang. Gabe situa ni malipo namangodiho kami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasyanganon. Pai mamarpung hami tu labungmu. Sai pasauk mabagabagam tu akasuruanmu. Lehot tu nasida sahala dohot hagogoon sian banua gijang. Asa marmulia goarmu di portibion. Sai ajari maaka partohonan ni huriam. Asa hobartulomo ni roham akaturan. Pamicangon dohot panogunoguon na niaturhon na sida di huriam. Say gonggomi jala paretai mahuriam di tano batakon. Asalam rarat jala monang huriami. Lehon apistaran sian banua gijang tuaka iduk nami. Tuaka padita guru dohot tuaka situa. Asalam maraturan huriam di tanoon. Saya pajongjong harajaumu di bagasar roha nami. Asa marhiras ni roha hami mangului dohuk mangutoko. Pahot maroha nami tuho. Asa uhati dako kami. Mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Saya paian mahatam dohot dame di huriam. Asa wingot tami dada hasyanganon inganan nami. Alai di banua gijang di labung mido. Saya ramuti maha na manggonggomi hami. Dohot raja, dohot suruan na pinabangkit na. Lehot tu nasila hapistara siya banua gijang. Dohot uduk ni roha. Asa dohot nasila mangului paretam. Pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen. Say homa dongan nasida. Jupa marpungu di gereja. Di parsikolaan. Nampe di bagas nabi. Sailam lokangi sian hami. Dosa dohot sude na pasorat kami. Ia sianganon. Asalam malungun hami. Paimahon harorom. Mangalap hami tulabung ni amai. Amin alia manami na di banagijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma rajaunmu. Say saud malomo ni roham di banatongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon sanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangucunan. Palua mahami sian pangaku. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las ni roha. Jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur homa damena tu todim amin.